मखादा पंजरी अहानबदा आयोनिक मिनरल्स फांग नाबा तांग सिकपा अनोप अतिंग नुंगाइतबा हक्सांग सोंथबा बीपी डायबिटिक नॉर्मल होइदबा अस्मा तुम्बा चाबा नुंगाइतबा नुंग लेबा इसिंग मरी नुंगाइतबा पाइल्स लोइनना उनसागी लैना सिंह फहली अनि सुबदा परफेक्ट वुमेन केयर मेंस्ट्रुअल इरेगुलेशन लेंबा थिनबा वाइट डिस्चार्ज अंगांग खाउदा अपोमतंग लेबा अमदी सही निफुगी मथकी इमा सिंगदा ओइरकपा लवाई साबा खोंग्या साबा सम केनबा हक्चांग चिकपा जिंग लाउबा फहली अहुम सुबदा एक्टिव ब्रेन निंगसिंगबगी मपांगल हेंगदहली पुंगनिंग चंगबा हेंगदहली मेंटल स्ट्रेस साउगनबा कौकनबा खोइराई होबा अमदी ब्रेन बु मसाफना थमहली मरी सुबदा परफेक्ट प्लस मल्टीविटामिन improve immune control glucose level in blood sondam nadam ganba kok toina ngauganba chicken ba taste kaya da result fangdaba anaba sing fahli manga subada perfect glow skin ngauthok khali uring mahing haying mathi unsa khuithaba loina na complexion thonduna unsa bu taga taga tekna thamba ngami Diamond FM Radio. Oh, Diamond FM Radio. 91.2 Diamond Radio Channel. Tongan pungpam singda makal matheli tharom sing sandokna tahanjuri balse 91.2 megahertz ta sandokjariba Diamond Radio ki ahan batharom paringni tharomgi makha tarakpada mapudna laksari Hello tabiningba live phoning program tharom asida sidinajariba khoi mobile number 7630944377 amuktang hana ningsingjagi 7630944377 haiba number asida domna call to piraktuna adonya pambi se khanbagi khodong chaba du thamchari Tharomasigi ahanba leva faraba kola lakhutchagi hello hello good morning taramnu sari isa gaming life from khangjagi haibiyo good morning ai phone to ge senadam thang ga thing de gobin kharapang khonjel se taja bada khangjare taramnu sari ngasigi live faraba ahanba kolar ni adongi apambi se karamba ta sige nedam wasi se khoi December thasi ura apne khoi miloi bagi tahi sinu manu thum khatil kadori ni tahi losil khoi hoi adona hopam chige mari legana khoi fidrom da bagi na spa eng yit ki me ta ta libat hi diaro batha ta budam ta ta gitam yamna fajabai se makhakne aduga chaliba tha sina sahi sikisu aroiba thani hajuriba matam sigi yamna chana bi se makhan birakpa thagachari ise sibu tabiningba marma pang sing kana kana hapigani Saya tahu ni mesti masih demi aman tetap hafta gini dah. Ayah hana di hafta tahu ni apa? Hoi happy yo. Hari ni sini saya entah thandi mana apa. Aduh, keno awang posong gam kulen makal lekai digi eci rumita aduh lamtang kerja tak thumbi kerja amba sini kaman pun aduh andro dagi anandi hana amta hafta kita. Thagachari Adom na kodana khanbirak lebi sai huidrom na wi khonjel la sakli bi sai ni chatliba chai sigi ariba tha hanna seuri kodol tamjari mayam punamo taminase चली बचेगी
aroi bakha kaugene nangbu nungsibi ning thamtha kaugene nangbu nungsibi poinu tha chali bachegi aroi bakha chalam da yaurakle kapli bara kaine turband letuna yenglam ganu ko piroi nara chali bachegi aroi bakha Lairang sinduna machu olawa samlana mai thong khumla duna sasi chat ngamdana mai thong khumla duna sasi chat ngamdana karigile nangi na tau ubada Thamoy se pungam dare chali bachegi aroi bakha Sakhinu kham jaba yar roi nangi maham sai khom chana chingduna pukrani wak chingi gula akhang kan di pirang na chotne ne laina shingshu ona thoina khanglani aroiba ayina ona thoina khanglani aroiba ayina anauba chahigi anauba ayukna momonona ngairamlani chali bachegi aroi bakha kaugene nang Tharomasigi makhatarpa kola lakuchari. Hello. Hello. Good morning Taranokchari isage minglai fam haibiu. Good morning, Miss. I want that you can walk the chindi. Lanchen being a sigi tharom da saria birakpa adongya pambi se karambata sige. Sajim, yes, I say do. Hoi Sarjiams ki se mayam lai ko ado karamba isai no haibiu. Ina para sa say do. Jinglok saktam okidaba kumja masing yam lokli hana se horiba yamne fajabi se makhang ni adom na khanbirakli ba soidina kudol tamjage tabining budi kana kana happy gani. Akoy imung marunga diamond ay go meeting ga tajagi. Ado lanchen bise sahi kya surage. Sahi tara yamna angang oina tharom sida saryare akol sibu isana tawbra mama hoina tawbibro. Aya tawban chok. Madam ya moi ko adudi
isai khan badan natana like su pathok se like pana like pa loi matung isai ju ta se ko adomna khalai be isai kodol tamjari jam sai gu jangi khonjal da sakli be isai ni kumja masing yam dakle ima gi saktam ukhidaba maya puna mok tamnase kumja masing yam lakle ima gi saktam ukhidaba kumja masing yam lakle ima gi saktam ukhidaba halak la roi da to handak mapo kasigidi kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki miya maraksida yauri boy khalaki uba phanglaro manglanda natana uba phanglaro manglanda natana manglanda natana kumja masing yam lakle imagi saktam ukhidaba kumgi kumhaila pada imabu hekaning singlaki miya maraksida yauri boy khalagi miya maraksida yauri boy khalagi uba phanglaro manganda natana manganda natana manganda natana manganda natana oh ima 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 aigi nushirabi aigi nushirabi palem ima nushibi palem ima nushibi palem ima Thoromasigi makhatarpa kola lokuchari hello हेलो मैडम वो आम वक्त को खोयम जेरी taram nokchari isagi minglai haibiu ओ हावरंग करे दगी निथजम बिरिजी taram nokchari pabung asigi tharumda saruya birakpa adongi apambi sei karamba tasige ओ मगो जाउगी में एकता कुंजबे आनी थकबा ताबुम तराइन तो नाको लंबी है तो ताजिगी मैडम hoi hoi soidana kodol tamjage tabining badi kana kana hapigani ओ मी खरा हफ्ते hapiu लमजांग अवांग लेकाय दगी बेमचा अदिगी कैरेक्टगी बोजेन मागी रेनबी छबिता अदि परम क्वाटगी लोचिनी वाइन खमंदगी युनाम केछो अदिगी मागी रेनबी छना जावी अदिगी तेंगथादगी कनो मयु आचन सिंगब्रा hoi hoi ओ अखोई खरा जिगम मयांग ताजरगे मैडम thagachari pabung nakhudana khanbirakli bi sei bi kunja bihari gi khonjelda nongthobom nongkol jauna sengli bi sei ni thabum tarani thoina kolam bi haina seuri kodol tamjari mayam punamuk taminase
तरानीथोय नावको लंबी ओ इमा मातम गिलाई रेम्बी नोक ना चलो को इमा अरोइब मातम ना लाक्लबादा तिरंगी खुदोल से नाताना ना चाली सिंग ना इमागी फीजी पायदू नसू पले मुलांगो चल्ला बसू पले मुखांबदी ngamlaroy pari mamum tagikhan bada mitlugi pirang kang drabi pari mamum tagikhan bada mitlugi pirang kang drabi Manipur kaudi di mase amuk tadi no anirammu anau bachahigi kudol oina santi iradu dang kipiramu mirau tanah thalaba hing bagi mahau yau draba sogla bakang lay lamdam ase amuk tadi haujan birammu aroi ba imagi bikya oina nungsilang laduna pumbiramu habung taranitoy